Къонаькъа оаха дукхагӀа теркал яь оагӀув хи йистош я. Сурхо тӀеи Экажкъонгий-Юртеи. Укх деша вай республика кулгалхочун Евкуров Юнус-Бека цӀерагӀа дӀахьийта каьхат дар ГӀалгӀай мехкарча халкъа гуллама гонахьара Ӏалам лорадара йолча комитета. Цу тӀа белгалъяь моттиг яр Кенчеи Шолжеи я хи йистош. ХӀанз укхаза гуш ераш вайна укх ористе вола хьа, укх чу гӀолла еррига гӀишлон материал я-кх Ӏокхесса. Мишта фуд шун? Даьла мама дера, догӀаш хинначул тӀехьа вайна гуш тӀа ба да моттиг полностью догӀа чугӀорта, берд боаккхаш, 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 никъ йихи хьатӀаийна. Цхьа метр мара моттиг йисаяр. Асойга юкъе ур. Даьла къахетамца да исковать аз нага новкъостал даь юрташка наха яйтаргья хьона аьнна дий хьона. Болх бе хьона гуш тӀа дий хьона. Русло реки изменить яь, ала гуш ма дий дӀахьежа. Хий тиго дӀаводдолча. Оза вал дани. Оза вал бетон шийга Ӏаш тухуш, тухуш ду, моттиг хьатӀаийна юха юха. Никъ чу гӀоргбоацаш. ХӀана чу бахаш моттиг хилча, дукха къахьега ма дий, со дий, капитальное строительство еш моттиг. Болх хургбоацаш дий хьона, болх бейтар дий хьона. Со вай Ӏаш туху аьнна. Блокаш хӀама муха еза, хӀама Ӏочутух тӀа, Даьла къахетамца. ХӀанз Дала укхаза хьатӀаийна хьо гуш ма йий, хӀанз лаьтта хӀама Ӏоттаяь моттиг, хоза латтаргйола моттиг хьайга юкъе тӀора Ӏоттадоссаяь. А укхаза миччахьа бакъдар аьлча, наькъа водаш воагӀаш сага хеташ дола да ер, цхьа хьаяь асфальт йолаш санна, еррига гаьнарахьа хьежача, цхьа Ӏокхийса нувхаш ма хетий, гӀишлон материал. Бакъда, бакъда, Мухьаммад, хӀаьта дий хьона, укхунна вайга яха дий хьона, фото, снимкаш йолаш я цу хана, берд хьачубодача хана, хӀаьта дий хьона, хӀана аьлча тӀехьа финансирование хьо хьежа вай, дукха хьежа ма везий, цунда дий хьона, тхоай йолаш тайпа, тхоай низ болаш тайпа дий хьона, баьб къо е болх. Ер никъ йистош, хин бердаш гӀишлон нувхашца чӀоагӀдеш хилар нийса ма дий хьогӀ. ХӀаьта а дӀахо болх бе лаьрхӀа акхар. Ер моттиг, ер хьабаьш бола болх, юртдас ший хароно телефон тӀа, иштта болх бе доахк тхо аьнна, ер хий айдалча подмывать ду ер дукха моттигаш, паводкоопасный участкаш оал царех. ХӀанз ер моттиг дӀа подмывать деш линия электропередач, из ер дӀабода никъ подмывать деш латтандаь, цо телефон тӀа, иштта болх бе доахкар тхо, отвести де доахкар тхо ер русло аьнна, оаха устной форме согласовать баь, хьабаь болх ба ер. Акхар укхаза насыпь яьй, наькъа йистера, ер хьалйодаш йола лап, ер огӀон зе хургдоацаш насыпь яьй, русло отвести даьд укхаза. Уж шоай определённо дикка затраташ йолаш. Гуш ма дий хий тӀехьа доацаш. Хий дӀадехьа даьккхад, цу хий зе дергдоацаш. Объектам инфраструктуры оал цох, наькъа линия электропередач. Иштта баь болх ба ер, дика баь болх ба. Ер укхаза Ӏочуяьсса насыпь, бытовой, твёрдый бытовой отходаш, укхаза кхы а болх бе беза акхар. Укхаза ший хароно хьа ма йоахий, кхы а завершить де дезаш, кхы а насыпь дӀакъайлайоаккхаргья акхар, дӀакъайлаяккха еза ер. Да, яьдаш я твёрдый бытовой отходаш. Ну, тӀехьа лаьтта тасса, е бӀаргагургдоацаш дӀадаккха дезаш хӀама да ер, кхы а насыпь е еза укхаза. Кхы а завершить баь баьннабац ер болх. Ӏоюкъе денаш, дӀависав со, йоах укх хароно. Ер тахан вай арадалар фуд, иштта паччахьага яздаь каьхат, комитет по природопользованию парламента. Хьаарайийхка турбаш, уж факташ йолаш я, юхе бахаш бола нах хьаараяхаш мусор водоохранной зоне, прибрежной защитной полосе Ӏоехк. Цунах оаха болх бу, цу регионального значения хиш хӀанз е Кенни, Сурхо тӀа Ӏододаш дола Сурхахинка оал цох, хӀанз Яндиркаи, Ачалучка, цу хишта тӀахьожам беш тхо да. Плановый, внеплановый проверкаш хул тха. Администрацешта, физические лица оал, бахаш бола нах бий непосредственно, цу водоохранной зоне бахаш бола нах ба уж хӀамаш, уж мусор. Цу хи йисташ бахаш бола нах ба уж, турбаш хьаараяхкараш уж ба. Царна оаха штрафаш етт, предписанеш еш, суде материалаш дӀачулу. ЦӀаккха е болх юхасоцабаь, юкъагӀбита хӀама хиннадац тха, тхо болх беш да тхо. Цхьаькха да комитет, е уполномоченный орган по осуществлению переданных полномочий Российской Федерации в области водных отношений. Комитета передать яь еш полномочеш. Уж полномочеш оаха кхоачашъеш, оаха баь болх ба регионального значения, 15 хий да вай республике. Малые реки оал царех. Цигача стопроцентно информационный знакаш Ӏооттаяьй оаха. Цу информационный знако фу йоах? Законодательством Российской Федерации запрещается любая деятельность в водоохранной зоне, прибрежной защитной полосе водного объекта яхаш знакаш я уж. Укх хи тӀа оттаяьй уж, Сурхо хи, массанахьа оттаяьй уж. Джейрахский районе пхи хи тӀа оттаяьй уж. Наха, цу наха из мусор Ӏокхувсаргйоацаш, и бытовой отходаш, уж турбаш выводить ергйоацаш, распашка даже хила йиш яц укх прибрежной защитной полосе. Цхьаккха хӀама хила. Йоазув де, Ӏооттаяьчул тӀехьагӀа ераш духхьал бахаш бола нах, малейкаш санна, яхар деш, ераш закона мутӀахьа болаш хилча-м атта дар вайна. Багасе цхьа плакат язде, хиш лораделаш дукха нах аьнначул тӀехьагӀа хӀама хургдацар. ХӀанз нагахьа санна из толдеш йола моттигаш гучаяьнна, оаш таӀазар де дӀаязбе, оаш белгалбе, юртдай болаш, юрташ, моттигаш йийшина, царца малагӀа къовсам, малагӀа болх лелабеш. ХӀанз ер дӀадоладенна керда шу ма дий ер, дӀадахача шера хӀанз оаха баь болх ба именно, хӀанз укх Сурхо тӀа баьб болх, Ӏаьлий-Юрта баьб, Экажкъонгий-Юрта баьб, Юкъера Ачалкхе, Верхний Ачал, Йоккха Ачалкхе баьб. Администраци, глав администраци штрафаш йийттай на должностных лиц. Предписанеш язъяьй. За ший ханнахьа из ахча оплатить ца дарах, 20-25 статья я КоАП РФ. Ший ханнахьа хьа ца даларах, повторно мировой суде материалаш дӀакхотташ, двукратном размере кхы штрафаш йийттай цу наха за несвоевременную уплату наложенных штрафов. А цул тӀехьагӀа тӀехьа тӀадаха уж предписанеш язъяьчул тӀехьагӀа уж исполнить даь дий хьажа тхо, мусор дӀаяьккхай. Мусор дӀайоаккх, но юха хьаӀом. Укх кенташ яхача хин деррига доахал 21 километр да, Сурхо тӀа 13-е, Экажкъонгий-Юрта 8-е лораде дезаш, хьастар хьадувхадолаш хий да ер. Аре тоаяь хар укх денга кхоачийташ, къаракъ хьаьший ба дукхагӀа укх деша бехке бараш. КӀира дий хьона, шозза цӀу тӀа лостам ба оаха. Бокъонца болхлой ара а баьхе, моттиг цӀена а йий дий хьона, бокъонца укхаза болх хьабу оаха, Мухьмад. Ну, ер хьаца хьона бӀаргагуш денз, бийсан хьаарабувлаш нах, укхаза Ӏохувш метте хьадеш хӀамаш да ераш. Даьла, ну, хац сона, вай оалаш ма дий, эздел аьле. Эздел яха хӀама да-кх ер. ХӀа. Ер мишта кхувсий хьайна бӀаргагуш я-кх хьона ераш. КӀира цӀа шозза дӀайоахаш я моттигаш. ЦӀенеш я моттигаш. ХӀанз тахан Ӏаьлий-Юрта хьалводача полностью болхлой ара а баьха, полностью уж обочинаш цӀенъяьй. Болхлой баьхкаб целый день. ХӀанз кхоана укхаза хьатӀабаргба, е моттиг хьалцӀенъергья. Е, бийсан хӀанз Ӏояхаш беса хьаарабувлаш, хьаарабалари, багӀари, шоашта дӀа-хьа дувцари, хилар ший ма дарий, но шоашта тӀехье лорадетар хознац юртара нах. Даьла, ну, хац сона ше. Маьждиге кхайкадаь хӀама дий? Даьла, ну, маьждиге ма кхайкаду ер, имамас укхул чӀоагӀа дувцаш хӀама ма дац. ХӀама бӀехдари, дий хьона, никъ бӀехбари, кхай бӀехдари, дий хьона, чӀоагӀа хьарам да яхаш. ПӀаьраска, хӀара пӀаьраска дийнахьа имамас хьакхайкадеш латташ ма дер. Но укхаза хьавена ше ваьгӀа дӀаводаш волча саго, цу ше хьабенача хьа цу пакета чу Ӏочуелла, шийцара хӀама дӀа а яхьа, дий хьона, дӀа наькъа тӀа латташ мусорни урна чу Ӏочукхесса чӀоагӀа хоза дар ер. Укх атагӀа а во сурт дар хьалха, хӀанз-м укхаза болх баьб лостам беш цхьа бахьан. Укхунах хьадайташ письмо оаха уже болх бу, диъ-пхи ди да. Но оаха баь болх мала ба тахан хьона, именно по этому хьабаьча балха тӀа оаха баьр хӀама, ший мел из структурашка хьона хоам дӀабаь, царга хьона е моттиг хьона цӀенъялга а, оаха укхунах болх хьабаьлга а дӀахайтад оаха тахан. Ер я из вай даим ювцаш, хувцалуш хӀама доаца Беков улица, зӀамига жамаӀат маьждиг, укх юхе дагӀа. ЦӀаккха укхаза лоста болаш тӀакхаьча дац, тахан укхаза фу де лерхӀ оаш? Ер гӀаж кхоссал ма хий мичад укхаза шолча. Тор Ӏа аьннача хана, Беков улица хьалгӀоргда аьннача хана, е хӀама бус, иштта хургда аьнна хеташ вар со, Мухьмад. Настолько хьона иштта бӀех яй, чӀоагӀа ер дукха хӀама да укхаза доаллар. Оаха хьона гурахьа хьона, где-то хьона лоа Ӏатталла бутт хьалха кӀезига, юртаьга аьла аьнна, хӀанз де йиш йолаш хӀама хьаде, вывоз хьайийллахь цига аьнна, хьона болх дӀатӀабилла бар оаха, айпа. Цу хана дукха кӀезига яр ер мусор. ХӀанз укхаза болар чӀоагӀа болх ба. Ер укх кӀалха де хьагулъеннай. Ер хьона ара хьатӀакхухьаш, хьалдибаьхка гуннахьа нах ӀотӀакхухьаш яцар. Укх юхе бахача наха хьадеш хӀама да ер. Укх юхе бахача наха хьадеш хӀама да ер. ТӀеш Ӏочукхувш, беш Ӏочукхувш моттиг лелаю цар. Царна хьаьшка улица дӀайодаш, моттиг дӀайодаш хӀама хургья цига. Цу хьашт Ӏооттабеш да, цу дӀахьоргйола, более доступный йола цар Ӏооттаяр дӀахьоргья ма яр, хӀанз сона хац ер мишта хьацӀенъяь, мишта ер араяьха, хӀана фу де деза. Участковый наӀарга дӀавахийта, бехк тохам бе еза, дӀахьажал къонах. Къонах да, лендале. Саг ме фу дер аьнна. Къонах, хӀанз юртаг да аьнна, но участковый хьадибийта, ши-ши участкаш мийса участковый, закреплённый волаш. Предписанеш хьаяйта, цу нахага предписанеш дӀалургья. Да, лендале. Да, лендале. ТӀаккха цар мел болх оттабаь, царна ха оттаяь, цар дӀайоаккхаргья цар из. ДӀа ца йоаккхе, бехк тохам хьона юртаг дӀалургба. Е цхьа моттиг хилча а кхоачам ба укх Эшкман-Юртара деррига санитарни хьал геттара ийрча дакъа. Е болх беча наьха сакхетам тоалалба, чӀоагӀа къам да акхар шоашта хьоарчадаьр. Дала лораболба ераш, нагахьа санна ца ховш леладой, ховш бале-м гуш ма дий ер. Иштта нувхаш Ӏочукхувсаш вола саг хьалха вӀалхал дац. Дукха цӀен тох, саг оаш хьавейте, участковый протокол составить даь, цу сага мераш принимать дергда оаха. Оаха бе лаьрхӀа болх ба, Мухьмад, распоряжени теха, по распоряжению план, график составить даь, берригаш юртдаьшца согласовать даь срокаш ликвидации всех свалок яхаш. Е еррига нувхаш акхар дӀа мишта йоахий, акхар фу болх бий, тӀахьожаш, из болх бе лаьрхӀа да тхо. ДӀайоаккхачарга дӀайоахаргья, ца йоаккхачарна гӀод тохаш. ХӀаранена ха отт. ХӀаранена ха оттаяь я из, юртдас ше шийна ха оттаяь я из. Къаьстта е Экажево юрт, е Экшен-Юрт юрт, укхунна оаха оттаяь ха, укх юрта мел йолаш йола свалка, хьал акхар хьайийлла цхьа свалка я акхар, цу свалка тӀа хьалъяхьа еза аьнна, ялх бутт ха я укхунна еррига свалкаш дӀаяха. Укх юрта дукха свалка я, Мухьмад. Е юрт Экажево Ӏочакх мел вале, Сунжа районе, е Сунжа яхаш дола хила, хӀара цӀагӀара хӀана аьнна яц аьнна, нувхаш яьд укхаза. ТӀаккха фотографи даьккхача, кхычо жалость дича, сага бехк болаш хӀама дац укхаза. Иштта болх ба укхаза, Мухьмад. Хьал вай хьалха хинна моттиг, Сурходара хинна моттиг. Цига вай дийца ма дийцарий из. ЭгӀа ӀоэгӀадаьлча, эгӀа, ну, кӀезига дукха нувхаш яр, но хьалха дехьа яраш моттигаш кӀезига цӀено я цига метташка. Деррига дицдеш дар дӀахо Шерипов улицагӀа атагӀа хи йисте даьлар. Укхаза из сурт бӀаргадайча, кхы ца дувце а кхоачам ба аьнна хет. Шоана йовзаш йий из моттиг? Из моттиг тхона йовзаш ма йий, укх гӀулакха ер юртда ваха саг, ва бехк тохам ма отт йоах цунна, штраф теха, из моттиг хьацӀенъяла. ДӀа ца йоаккхе, суд дӀалургья, материал цар уже шоай штраф тохаргья хьона. Укхунна хӀама хулаш дац, дӀайоаккхаргья аз йоах цо, хӀанз ер лоа долаш, хӀама долаш вӀаштӀехьадаьнна дац. Ну, е дӀаяьккхийта хьожаргда вай, Дала аьннадале. Вайна бӀарга ма гу, укх юхе ӀодоагӀа цӀена хий ма дий ер, шолжа гаьна доацаш ма доагӀа укхаза ер, укхаза хьасташ доахк укхаза. Вайна бӀарга ма гу, укх сахьате ахка хьадаьнна моттиг нийсъелча, укхаза Ӏокъал ухаргда, доахан ухаргда, бераш ухаргда укхаза ловза. ХӀана аьлча укх тӀа хьа ца даьхкача, Ӏаддац уж. Укх тӀа хьатӀадаьхкача, вайна бӀарга ма гу, укхаза дикадар хьоаргдац цар, укхаза лазар мара. Доахан доагӀий, бер доагӀий, чӀоагӀа дӀаяккха езаш яр моттиг. Цул совгӀа, вай ма гур, хи нийсде я хилара, укхаза догӀа Ӏодеча, хӀама деча, еррига нувх цу хи чу дӀачуйода. Укх цхьан метте уллац ер. ТӀаккха ер вай ма харра еррига вай республика гӀолла чакхдоалаш ма дий ер хий. ТӀаккха ер нувх, ер бе хӀама еррига вай республика ма лий. ТӀаккха хьо из моттиг бехьа ю укхаза. Эггара хьалха чӀоагӀа орц даьнна ер моттиг хьаяккха езаш яр, цӀенъе езаш яр. Мел чӀоагӀа пайда луш ераш укхаза ядаш яле, сурт мел ийрча доаккх. ЧӀоагӀа ийрча да сурт, дий хьона, ер хӀама бӀаргадайначун, дий хьона, чӀоагӀа. ХӀаьта вай хьалха белгал ма даьккхинге, даьккхарча тайпара, укхаза хьаухаш кхыча юртара, кхыча улица тӀара гаьнара нах бац, юхера нах бац. Шоашта мериг. А, вай дуккхаза из ма даьдий из сакхетам акхар. КӀезига хилар мара хӀама дац ер, ер акхарна эггара хьалха укхаза бахаш бола, е Ӏокхувсаш бола наха новкъа ераш. Шоаш зе деш боахк ер нах. Боккъал ма кхувса а дар ер, дий хьона, боккъал сомавала а дар, юртдага а дар, ер чӀоагӀа бехктокхаме, укхаза бе укхаза бахаш бола нах, участковый вала вий, ше вена, акхарга хьеха дӀабе, ер акхар кхетадора ер шоаш мел зуламе дар аьнна, е хӀама леладер дацар аьнна мотт сона. Боккъал дий хьона, ца кхийсаш бакъ яр ер, шоашта зуламе да, аз аьннача еррига республика ер Ӏочукхувсаш багӀаш ба ераш, хӀана аьлча ер хиза Ӏокхухьаш хилча. Ер эггара хьалха из зулам дераш бехктокхаме ца озар мара хӀама дац. Укх юхе бахарашта ца ховш дац ераш хьано Ӏокхувс. Иштта-м хила йиш яц, бусалба-м хац сона цхьаккха де боацар хӀама бе доацаш.